Mamacita, métetelo a la boquita, no es para que juegues con el plato, mamá. Mamá. Mande. Mande. Estás toda batida, mamá. ¿Sí? Chubaca. Oye, mi amor, métetelo a la boquita. Sí, gracias. Métetelo a la boquita. Eso, qué lindo, mamá. Eso, bravo. Bravo. Eso. Qué lindo, mamá. Ay, pelacito chiquito, mamá. Métetelo a la boquita, mi amor. ¿Y ahora vas a volar? Sí, gracias. Eso. Eso. Qué rico, mamá. Qué rico, mi amor. Mande. ¿Ya viste el batidero que hice? Eso, mi amor. Mande. ¿Qué, mi amor? ¿Ejercicio? No. ¿Qué le dice? ¿Tú ya hiciste? Sí. Yo todavía no. ¿Tú crees? Oh, oh. ¿Qué pasó? Chihuahua. Se llenó la cara. Bájale más la cáscara al plátano, mi amor. ¿La baja? ¡Ay, qué bola! Gracias. Sí, gracias. ¡Qué rico! Ya está haciendo masa. Sí, ya vi. Ya hizo pura masa. ¿Para los macarrones? Mamá. Sí, mi amor. Mande. Mamá. Mande. Mamá. Mande. Mamá. Mande, mande, mande. Métetelo a la boquita, mi amor.